ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ luhongnabagidamagta sem sari. Aduga luhongphamduda miyoi khara luhongba yaunabagidamag phamli. Biba senaba ahalduna wanglenda. Yek thoknabase phatti phatti koibungo. Ipu adugi wado hawdoknaragumsi. Luhongbase khara thuna pangthoknaba tawbiro. Somda nupi senaribi mauna haduna wanglengi loinabi oigedawri binonja thada. Ibema noi anigi sibo tasenglabo luhongbasibo. Ine luhongbase khara thujinbiu. Asukuina nungsinaraklaga yek thoknabagidamak thawai oibamaga kainaba ngamloye ei. Khul amagi angamba amagi mayumdani nipa adugi mamingsu angamba kaurami. Wakhal khanba ngamdaba ma yumda napido puda pusilakhisana. Napido mayumda thindokhiga aina. Maitai aikhoina semba chatnabi nate. Aikhoina semba su nate chanabise. Yek manaba lawna leinabasina poglakadaba angangsing soinaiba mimanadabu yaurakadawribani. Angambagi napi loitangna ta singlel hoijatkhibado luhongpham yaukrabajalo. Angamba ado mahaki maming kasi Olen su kawi. Madusu ibungobu yamna kankhatjabani. Manasu sina phai sina phatte angangduda khara habibi yabani. Ai hauji kaidawdoino masa warakpa ngamdaba su tare. Warakningai budi yauba isa natene dubudi ngausin phaijinaba natamnina. Loitang nang su ingon okhak karemnaba minini ha. Karemnaba natteda mapa isa nupada kari takningai bu yauribage haijabane aidi. Takningai yaudabadunara hauji ena kokpaise. Yerum amani aigi samarak tham yenau onbra ondabra yingsi. Angambado haibadi Olendo sauraga mapanda thokri. Somda chinglenga magi marup mapangsingado lamhang amada sagol singdu lepaga chinglena. Idausa ngihakda phamsi sagol singsi so wabana lorimlani. Khabana hoi daw urumsida pothasi. Ai ada yum amasu leine. Yum sida changlaga ngihakda phamlusira. Yaye daw oishi oridaba thabangni aikhoina chalibase. Thingbasu ngamloidaba migi nuksinaba sida. Aikoi ta Olensina aikhoise thabak silhale. Lao changsi kanadi yumsida. Chak athongbaga leremlabadi phanida yumse. Moi mayamdu yumduda changle adubo yumdudi mi amata leiba uramde. Chinglena yumsidi mi leiti nei daw. Chingkhaina oi daw mi amata leiti. Natraga mi loina sikhrazali daw. Yena khadagi hanubi amana. Hai mapal ipal thouraga nakhutna saga hamdana chafuga humlamba yaroi ko. Khabana Farakki yumbuni ne masida. Ho ima kaino ne aikoi sigo lam koiba lakpani. Aduda sagol singsi wamandana chenba ngamdri. Adugi imagi yumsida ngihak pothage changlakpani ima. Hanubidu yena khadagi sumanglamda tholi. Noidi kana kana no haibunga. Chinglena ima yek thoknaba angang ani luhongkre. Ado moi ani do wakhal tana wari saraga amuk khaidoknaba yanaba singi dawba lakpani. Khaidoknabadi yagadogu mandima. Oh ado noibo moigi manakti yaurabro ha. Chingkhaina ima aikoi su thingba tallene angang ani do. Maramde moi ani di khangna jarakpa kuirabane ba. Masa masa khangna mari leina jaraba pakhang lisa ani dubu karam haina kari wahi hariduno aikoi nima. Yek thoknei khangna luhongkhradu. Yaroi nungbu nungsinakhraba thawai thawai pinakhraba maduma thingluba oiraroi. Noibu chaka lambro ha. Khabana ima lambai wadi chapu phawba thiramlabani. Imana chapudo losillamlabra khangde leite. Karigidi losindani. Ama phange chapu hekta kotlamni. Ama phange hekta kotlamni. Lam khanga oibaga mithunglen yum oirabani aigi yum sibudi. Aigi isanupi amakak leirami. Mamingna nonja thakawi. Aduga isanupibu yamna nungsijaba. Nipa naha amakaksu. Aigi khangpoksida toina laktuna.
ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯩ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯈꯥꯕꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯁꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯣꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯒꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯊꯤꯡꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯦꯝ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯞꯅꯍꯟꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯈꯟꯖꯒꯅꯤ ꯑꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛꯂ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦꯗꯅ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯕꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯏꯌꯦꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯈꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣꯏ ꯏꯄꯨꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯒꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯝꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯂꯝꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯟꯅꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒ ꯂꯥꯞꯇꯤꯟ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯜꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯒ ꯀꯧꯅꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯣꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯈꯔ ꯆꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯣꯏꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯣꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯡꯊꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯊꯩꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯨꯄꯪꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯩ ꯄꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯒ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ
maga mari lenerambani madudagi Olenga aiga mari phattaba dum hawkhre nongma aiga Olenga mukna tawni mukna ngambaduna loitangse yumda punaba haidana wasakni adubo mukna dudi Olena thoikhre loitangdo mana pukhibagi wahanida Olendo nokningba mini mana pamdrena inthoraklaba potta atopana oikre hek tabada yam khamanjabani magi oinaba amu hotnarakani moi mapagi khunokse ikaibagi khunok mankreda yare noi pakhang leisa oiringegi warido taba wari paksilaktreba oiroidaba kanadaba thodokdagi damakta migi mamong nupido amuk mullaga lawdoiba thoibadi wanglengi nupi nonja thado Olena hek inthorakpaga mamau oina lawsinnaba tanja ngairik leidi nongmanini gi matungni wanglenga nonja thagado Chinglengi kangbuga punna angambagi mayumda lagli Chinglena wanglenda ibungo noi ani chingkum manawko noi ani na khongpham lengdrabada kanana so noi ani gi mari thadat pangamloi ibema nangsu ahalaman gi wada ninghanaba yadeko aikhoi su luhongba nang haude khunggadawri bani napa bungdi yumgi thongalda saungna leplamlidana idaw khaba nangna oida padaba khara ngangba hai nang hana Olengi manakta changu hoida ai chin khara thiruge chin thidaba yam kuire nonja thado matomta aibu sagai asigi mangda ahen ba pamba taraga to adoira aide widat padat be lukhrabi majani karigamba miya mamangda tathi tawoina cheraklaba aide khangba yamna wagani Olenda nonja thada yenglaga khabada aina noi hum thakibado kaishu oinam khideni yare khaba nangna hairakkadoido nangdre sinatro nangdre tada sago su chelo yaraktabaga adum nangdre amukna ita omuko amukna tada amuko ai themlamdai tanja khaktadanine nangna engoda tada kawkarise chamin thakminaramdai dana ngauramdai dana ita khabado nokfai ka tawse nonja thado matom tamu as masidi pharak amagi ahani wase chapet chapet yanthale nonja tha ahal ani ngangnaise adum tawko nokning ba wangang tani ngangna doise chinglenga singkhai gadi machil khumlaga nokli Olena khabada aini nangse oidaba ngangba yam haibadagi yam pamna tinakhibani khaba thabak kanarakanina achumbani da tu yeng wa khara nganglagna itaw amu cheiba ngamdanaba natro itaw amu kawrli do ha hi da thabak thare adu sunangna pamdaba thabak oiragana hi du honba yakhidre hekta khumlakpa ising da lepkhre gumba lai thengna dana halakley gumba karino chinglen nangna no iduna chingkhai karino nangna nachinda phiki iduna chingkhai na itaw kem tawde Itay maloy tang so tung dale pimale wanglen nonja tha kai hagita wanglen imane baji gi matung dale pise imade nangbu khida jaba male nangbu pamjani yengli matam khara hawkhre Chinglen khaba amadi chingkhaiga luna loina dinaba thoibagi miyoi khara le moi singna so thoibaga Olenga nuksina dekhangi thoibagi mi oiriba angauna Chinglenda Koi de itaw unakidaba tada Olengi mamaudo yek thokne heba nungai tine pawse tabda adugini mapa masa nungai na dise itaw oh ai su ta thoibadagi pawdo tabani ta thoibaga ta Olenga do thaina dai lamgi wahaudagi ta Olena ta thoibagi lam saruk ayamba khudum chankibagi thodok leikiba mali madudagi ta thoibadi ta Olenda laman khumnina singlaga leiri hojiksu adubo itai makombidi wari se khangdabani ta thoibena ta Olenda nungaina dabagi wari se ona dainabada thaidok thammani maram sina ta thoibena su ta Olengi asoiba asengba tanja ngairibani madugi sunita Olena masani pada phana pendaba leiraga su mathi phongdribase khujan thorang heiba thoibani Olengi asoiba tanja ngairibani Wanglena yek thoknaba nonja tha pusilakpadagi mapa macha marei sangdanaba toklamde nupi macha dudi kadai de lekre baje namong nupi haibiyo bajina nonja thabu namo eba sukpam pamdre hairagana
ima asonbigi manakta leiruba taba isumaga. Ibungo, aina ma hangise. Ngange, chaige haiba natini. Phingkreda nangsa. Nang kaktani isase. Nupa nupi nang kaktani. Yek thoknaba imau pusilaklaga sagaise muthalase haibro. Asuk yamna chawba leibak sida yek thoknaba nupi karigi thiribana nangna. Baji thiruba nate thengnabani. Lamhangi khangpok sangduda mama masa khakta leibado. Aina yam nusijaki. Aduga mama masa su puksil yamna chawba miyoi ngak doirami. Aidi lamhangdo numit khudingi lalaga mahi tamba chatpanido. Khungang tara lalaga mahi tamba chatpanina aigi sagol amadi aingonda chaba thakoi khudong chadaba kaya mayoknaki. Nungzu nungsa marakta yumda halakpada awaba khudong chadaba kaya thengnaki. Adugumba kayado mayoknabaduna aina lamhangda leiba mama masagi mateng kaya lauki. Ahing kaya yumda hanba yadaduna mama masagi lamhangi khangpok sangda changjafam kaya lauki bani baji. Aina sunangbo senaba oina nakhura chinglen hoibo thawdabadi leptabani ko. Moina loina soina thabak ni mase. Aina imabu pamdaba nate yek thoknaramba sikhaki wani. Wanglendo sauraga thokre. Angamba Orlando wanglenda yenglaga. Laikai sara sallaba ipa itagi pauni. Masak phajaba imauni. Thawgalongi hairabadi imau oibada matik jai. Adubo aigi tungi khandaba suyade. Masidi imauda ina pamdaba asengbase haibana pharani. Thoibasu Orlenga wanglenga ningai sangdanabagi pautai. Thoibadu angauga phamli. Ekhoi yaimadi kaidi jaki angau. Khul haraubagi lagi thawgal tawnina chakhibani tada. Mabuk marat tappa ijane. Maram sinane miyamna yabiribase. Tadana fabagi yaima pharibani tada. Angau. Lammunaba haibasida puksel sengwasimadi mangjabata oirakani ko. Bajina miyamda kachaba lamkhaiduni Orlena laukibado. Chamitada ado iyamba anida chayenaba ama leinakibana waraunakhiba oirambasue. Tada animak afaba miyoi ngaktani. Ado aranbadi aina tahoredana. Aisa pukchil sengna minungsi chawba mina haibase thabakna utke ngairibani. Miya mangda aigi thajabase leikhatana manghalambani. Aina ngasi phawbada miyamna yadaba kari thabak tawkhre ngau. Miyamna yadabado aigidi thabak nate ngau. Tada ani amutang phaminaba mathau tai. Ta angamba Orlensu machanipa wanglena yek thoknaba nupi pusilakpagi makok yamna sarabani. Thoibana yam ngakna harauna. Ha yek thoknaba mamaudo pamje hairo magidubo. Adu oiragana aigi pukchil chawba ijanipa leiri. Pukchil chawba isu leiri. Magi mamaudo imau oina lausinjarage hairasiro. Tada madudi yarida. Machanupana khangna luhongkibani. Adu angamba Orlena pamdradi aigi mau oina lausinjage hairuba yai kaino. Ekhoigidi ye kaisu thoknaba nate Orlenga. Angau nangdi singlenga luna tinabani. Tinglenga tawraga angamba hoida haibadi Orlen hoida chalu. Hera yek thoknabada launa leinaba yaba barida leida. Daw yaba laina chanbabudi oidoini. Moi yek thoknarasu atei akai thoktribado. Ado phatti phattabani yek thoknabasi. Angauga chinglenga da unari chinglena angauda. Ida mi siba yamba wado ta thoibena karigi hawdorainu. Khangde da ta thoibena ta angamba haibadi ta Orlena laman khumning laga leibaga hadak mapa masagi nungainadabagi khudong jawase lauribra khangde masu. Somda thoibaga machanupa yaimaga sumari taunari yaimana. Bajigido angau bataraga tokadaba wani. Yek thoknage thoknasanu. Migi imung manunggi warida bajina kaigi khuthingjin birinu. Aisu yek thoknaba mapusilake. Aduga ipal Orlena aikhoigi imungda khuthingjil halake. Baji nungaibra yengbiu. Migi imungda khuthingjinbagi wanateda. Orlena pamdaba inthokninglaba mamaudo aina pukchel chawna loksinbigi haibi wani. Hauzik mauduso mafamduda kaisu laininglamlar. Lairaba mama machani hai. Luhonglaga pukhrabi machabu amuk tanthokpirakle hairabadi mamadi hingkhidraha. Yaimada tuminale.
Somda Orlando mamong na pinon sa thabu wari sana bu hotnari. Chinglenga khabuga chingkhaiga su leiri. Orlena non sa thada. Ibema. Aikhoi gi su khara khanbiyu kai dawbage. Nanga aikhoi ga matik mapa chade haiba nati. Isa ama khakni. Adu khaki mi pai bani na babung aina. Bazi adudi ai yum sidagi chalo haibiribra. Bazi gi apamba do ai injake. Orlando kumpham su amuk khangdri khabana. Talle wai akhoi da Orlen se. Ihe angam base. Minga ani thonjilamni na ko ngauji. Kai no ni. Khaba. Nasi loi tang di kadai de le. Ibungoga kaithal ka ki da. Hoi. Ado singlen. Aikhoi ibungo di kadai jaki. Ibungo wanglen do ibi maloi tanga kaithal ka ki bani da. Pare. Ado di ado singkhai. Ibungoga mamaga bu kadai de jaki bagini ha. Ibungoga ibe magado kaithal ka ki bani da. Mara lama di lairamnina migi wahangi pakhumse piba ngamna laroi ne. Miyoi base phana phai haidinasu. Miyamgi phana afaba tawi haidinasu. Masa gi khatlaktaba yaudabsu nate. Puksel pilakpa yaudabsu nate. Orlando matomta aibu kari khumsige. Ai sibu puksel yamna piklabrane. Ai puksel pikpa nate. Tungi khanbane ai se. Nonza thadi Orlengi konung mana phajaraba yomdogi thongalomda magi mapuribu wanglenbu lakpri yingjari. Orlena ibema nangi imaga do aigida punna leirasi. Ado isa nupagadi lapthoknaro haibadi khaidoknaro. Nonza thadu mapi tari adubu thongalomda yengbadi lepte. Nonza thadu matomta tawanglen aingasidi yomsida leiba yamna ikai nang lao amukta aibu yumda thenbiyo tawanglen ai nang haiba wari aibu yumda thenbiyo tawanglen. Wanglen do somda mamaga kaithel kabada thoibagi machanapa yaimaga thengni. Adubu yaimaga wanglen gati laikai khul chawbana makhoi ani na mayumda leinaba nattabaga tawbatabu makhoi ani di mahai tamphamda yamna naknana marup sanaba oiramle. Makhoi ani do achauba kaithel maraktuda yengnabaduda angakpa amaga loina naumine. Ita wanglen gi apopi oigadara. Imabo khong amukta soksage. Tariba pausina karam tawbunoi daw. Kari paunoi daw yema. Aikhoi bazi gi manakta leiba bazi ga loina ba ipal angongna itawgi wari li. Aigi marupke yumal punsigi maramda. Laibogda tamlaklaba aigi nusikraba nupi amabu yek thoknaba duna maram oiraga kaina hanba taradurai tawanglen. Ibungo noigi warido kona sarasi. Aigi imau nonsa thabu loksingani. Isu ama yo osu yokani. Adubu aigi imaudi yumsidagi sakhiba yaroi. Yai madaloi tangde yenglaga mamon nokna. Adada ima nacha wa amakha haijagi. Aisu pau loina dai. Hauze itawgi thokliba nungaitaba thokdoksina aikhoi bajisu mapungning sonthale. Maramsina ahal anise amukta warakse. Lamgi wahaudagi yeknaba oikraba noigi napani. Ta thoibasu yamna phaba ahalni. Adubu wanglingi mapaga wakhal tana haudaba thodok amana moi anido yeknabagum leinakre. Napa thoibagi lam saruk khara wanglingi mapana sokluba lei. Adubu phattaba midi laikai khuding leido. Napa thoibagi mapa nangi napuna khulda kathoklamba lamdo khul bubam yoi madaktagi mabuk mangba amana. Mangonda namahi pansin kibada. Hatnara phauba miyoidugi adum oikrani khangbadagi. Napa Orlena lamdo khopsilaga. Akhang ahi kupna tanaraga. Napa thoiba natraga napa popa napudugi mingda. Lamdo miyam khangna khungda sina thokena. Napa Orlengi namada kansilaga thambani. Haujiksu napa thoibagi mingda loina leibani. Lam adugi maming mathapumba. Ngaiko noi lamgi wado tokhuima. Itaw no wa mo haikibado adu kaino yam khangni. Itaw adugi wado ibani unaraga wari sase. Ibani khak ahal lamande horaga atopa mi amata tahan bayani. Yai mada loitang da haiphesu yengli loitang du matomta. Yai mana haidui se karino. Isa nupa ga imauga se khaidok naro haidui jala. Nupa haibasidi nupi amatan thokrabasu
ama hekta pusilakpa ngamba fattaba lamsat ama yawbani adumnaga tawraba noi ani aigi khutta turi yengu wanglenga mama loitangado mayumda halakpada nonza thado chinglen khaba amadi chingkhaina thinglaga leirami maramde nonza thado mayumda chanaba tholakpada Olendu so yumgi thongzanda makok pairaga phamli Olendu masana pa wanglen lakpada ubada amusu pakhali Olendu moi mayamgi marakta changlaklaga wanglenda aidi imaubu yumdagi tankide ko ibungo thajadraga khabada hang khabada hangadi shore chingkhai da hang chingkhai noi wanganguni ta wanglen aina maram oiraga sagai mutkadaba oirabati ayumda halage khabana ibungo noi bazina nanga imau nonza thaga khaidongno haikibani wahai sina imau se thamoi maina chaklabani hoi aina madugi wahai du hai adubo imau budi chatlo tan khide ko ibungo ai so du khangna pukchel pikpa mi nate tungi so khara khansi haiba wahai si so hai ko adubo imau buta thi tawoi bo wahai di amata sejina khide ko na pa aina mayam so loina tabani aina haiba singdo angang di yoklabasi ai mapa adubu mama mapa thadoklamlaga aikhoibu mama mapa sakna khanjaraga yumsida leirabi mau amabu tungi mirol na hena lui khallagasu ka henba sai thingdi piroisi aina imaugi angang thigani isu thigani aduga imauda mining kulhangani wanglena yam nokningna ima mining kunbado tha tara suraga kunse tha ama faji ibani lohongba kangdaba mina kainong khangrani wanglenga yaimagado yaimagi mayumda pulli yaimagi mapa thoibaso angang ani na watanari badu yokseli lanadi khanganuido itawgi roinabido itay mahekta kaujarage matam khara aigi yumda lehenjage aina suitay mabu imagumna thawgal tawjage itawgi lalongse kari oigadoino chamunna danaba sekna habiyo ekhoi baji angawbaga itawgi baji angawbaga se warakadoine egise baji olena khangadoise magi mamau nupido baji olena inthokpadagi aikhoi baji thoibena mamau oine loksin khidawre pau tabada baji olengide aikhoi baji se yeknabani do maram asina baji olengi thamoida khambalba ama soidina lakani maramdi baji olendi yam khamban jaganba ahal amani thoibena koyodonne masigi angangse aidi imau nonza thado imau oiba pamjaibo noine inthorakpaga aidi imau oina hekta loksingadoini wanglenda thoibada yenglaga nokli yaimana baje adugide kemta khalun aisu yek thoknaba napi ama khangnari matamdu fawbangayo adukan bajigi bukchal chap chana khangni phagi dawbane amu pakhakhini hei karan tanoi bungo aigidi nang khakni ko poise sagai mutpa thabak tagumsi wanglena baji thoibaga aikhoi bajiga saunabagi maram ai sum khanglakle ko farida adudi ai hore nonja thaga wari sharaga aikhoi hanubado lang thaklage ibungo noi anigi lalongdo imauda izat yamna sokani maitei aikhoi gi channabida mayum palaba nupi amana nupa mayum thadolaga atopa imung amada yarekpa yadi wanglen ai wa haigita napado aina oina waraki napane imaudo pamasu yek thoknabagi damak mamau iba amuk pamti aduna aido hayeng noida laklaki aduga napado hu kamlaki yaimana baje imung kaigedaba thabakti tawnaroisiko miigi mapada laman kumbong thokani ahal noi singsinaba laman khumnabagi wakhandada leina point tawaduna angaudu dinga saidagi machi amada phamli boire angauna tapna dada migi mamaudo namau amu oirage hardi thang sanarakpa tabani ibungo wanglen nangi napido puraga ningol mawa inkroda nongma ayuk amani olengi yumdani wanglen su leite nonja tha su leite angauga thoibaga do olengi mayumda lakli olen su mayumda makok sana loitanga phamli angang ani de kai kai chakhi mama angang ani do yumda lening lamlaroi magi matuna yumda leiba ngamdrabadi mawasu matugi awabada saruk yakibadaba tabada phachakhidrada
ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯣꯏꯇ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯈꯥꯕꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯥꯕ ꯊꯣꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯇꯥ ꯑꯣꯂꯦꯟ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯗꯣ ꯇꯥ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯈꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣꯅꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯣꯂꯦꯟꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯦꯔꯥ ꯈꯨꯗꯩ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯍꯩ ꯑꯉꯧ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯧꯁꯤ ꯎꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯦ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯨꯀꯣ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯣꯏꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯧꯁꯦ ꯃꯊꯤ ꯆꯤꯠꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯃꯧꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯟꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ ꯑꯣꯂꯦꯟꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯅꯃꯧꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯍꯥ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯉꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯣꯂꯦꯟ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯗꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯔꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯝꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯁꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯣ ꯌꯣꯛꯆꯔꯣ ꯑꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯣꯂꯦꯟꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯤ ꯑꯉꯧ ꯈꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦꯗ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯁꯨ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯅꯣꯟꯖꯊꯥꯒꯨꯝ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯕꯗꯤ ꯏꯟꯅ ꯀꯥꯎꯅꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯥꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯨ ꯍꯪꯅꯔꯨꯗꯦ ꯌꯦꯛꯁꯨ ꯍꯪꯅꯔꯨꯗꯦ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯀꯥꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯖꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯁꯨ ꯌꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯈꯨꯝꯂꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯦꯛ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯪꯉ ꯍꯪꯉꯒ ꯀꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ
ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯝꯗꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯒꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯏꯇꯨ ꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯑꯣꯂꯦꯟꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯦꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ